Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 16 tarík Februari 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoiyekkán Rohingya koumi zoruri. Aijjar foila topik óilde wafadari hámica lalosottú aró lakó gunná behétor. Fottí cizor mazé wafadari asé, wafadari insánor buniyadi behétor ciz. Bangladecór elekconor baade giyói de háilla Bangladeci maincór ekkán bodda wafadari duniyar muntú histori hísafe aiccé. Yían óiye de BNPr lidar, Jamate Islamor lidar, BNPr lidar afosor mazé ek sáñte miliyaré ekzone arekzonoré mubarek bad diyé, fúañti ekzone arekzonoré ful diyaré dil kúci goijjé. Yían age Bangladecór tarikor mazé no accíl, no, sirif ek dhái loi arek dhái ducmoni accíl de, hána jongi accíl de. Macállah, yían uggúa koumor ittehador asól cúndor, motlob siyasi parti ókkol, siyasi manúic ókkol, muktalif kisimor parti ókkol afosor mazé endilla cúndor tatallukat uggúa zinda koumor bútore ói fare de, ar uggúa koumolla bóliyaré óit fare de, muktalif kisimor siyasi partir ektelaf ókkol afosor mazé eddikka eriyaré nizor koumolla, nizor wotonolla bóliyaré afosot muttafek ittefak on. Koumor behétorilla bóliyaré nizor afosor ektelafiyoti ar zetorilla ducmoni accíl beggúlun ek sekenor bútore mithá felaiyaré afosor mazé ettifak ittehad loiyaré mumikká dec solaibólla, hókumot solaibólla bóliyaré muttafek ittefak óiye de. Yían ekkán hás goríyaré Rohingya koumolla bóliyaré bicí boro ibrotor sobob. Duniyar mazé zeduggún zinda koum asé, hítarattú hodún alok hásiyot táke. Ekkán hásiyot endilla yó asé de, uggúa Modina Córifor wotoni maincé hoódde, dinor mazé 15 thiañ, 20 thiañ hamailé yó añárattú honó perecani nái. Yían kafi añárálla izzot. Añí Modina Córifor mazé foida óiyi, Modina Córifor mazé táki, Allar nobir cóoror mazé. Ei izzottán kafi, cúana ruthi háile yó, ar dinor mazé 20 thiañ hamailé yó, híin loi kafi asanir sáñte guzara ói zagói, hén hoi ehsas goré. Héndilla onorá añára Rohingya koum ó, Rohingya zati yó ek kale ek zomanar mazé héndilla accílam, zeéñtte beggúlun Arkanot nizor wotonor mazé accílam, ar Arkan yían beggúlunor nagi háça dec, ar beggúlunor zol nagi zomin yíanor tole dofon goijjá asé. Yá yó onorá añára Rohingya koumor izzotolla héddur kafi, hom az hom Arkanor mazé foida óiyi, Rohingya koumor bútottu óiyi héddur loi. Mog akérotor lamba zindigilla duniyar cúk cánti to Rohingya zatir nosib tokdiror mazé nái. Duniyar mazé ekkán hotá asé de, ze koumor bútore afosor mazé ekzon arekzon loi ducmon boni zagói, ekzone arekzonolla háñsorot goré, ducmoni goré, ar ekzone arekzonoré beizzoti goré, koum híbar bútore hoiyekkán ciz nizoré nize ehtiyat gorón beci zoruri. Foila ek lombor, beggúnottú aró dhoóñr zohóm, dhoóñr dúka ubáiye de, zibáre tuñí beggúnottú aró nizor apna hísafe mani loiyó. Ducmone ducmoni goríbolla hámica muúntu tuaiyé, mogor apna zibá hás asé híba hámica fisóttu tuaiyé. Yárbaade zoruri de towakkul, yekin hámica nizor apna hásolla bóliyaré táke, mogor beggúnottú aró dhoóñr dúka zohóm nizor apna háse de de. Yárbaade arekkán zoruri de, tuáñr bútoror hotá ducmone honó ottór mazé nozané, zane de sirif tuáñr apna háse. Yárbaade zoruri de, háñsorot akser nizor apna hás ristadaror bútottu táke, mogor dahá noza. Hétolla tái tái endilla wokto yó aiyé de maincólla nizor apna hásottu ehtiyat goríbolla, basibólla, ar honó uggúa maincóre siníbolla soódde óile manúic íbaré tuñí sirif ekkán laloc do. Laloc hoóde hían endilla ciz de, maincór bútore táke, mogor manúic íbaye híyan lalosor zoriya baáre niyoli zagói. Etolla hoiyé dé, taakot kuwot bonduk hátiyaror mazé no, hókkororé tagonor mazé. Hétolla onorá añára Ruáingga koum beggúlune hámica intizaror mazé táki dé, perecani, duk, ocánti zaibogói eddin. En hoi beggúlune acá ummit loiyaré intizaror mazé táki, mogor duk perecani ocánti nozar, sirif háyat zadde. Yián óilde aijjar zoruri toufik. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.